No lo sé, igual hay algún curso. Eso está todo científicamente hecho. Lo simulan. Los cartuchos llevan una forma concreta para que exploten de tal forma.
sabía. ¿Qué? Sabía. Desde el puerto ahí arriba. Los quitaron hará 10 años. Los Fuegos de Orduña. Ah, ya, bastante años. Por eso, 10 años o más, ¿no? 10 años o más así lleva Orduña sin fuegos artificiales. Ya verás. Te vas a cansar. Luego así. Lo bueno que el humo hoy se mueve más que ayer se quedaba ahí. Oh, qué guapo esto. Siempre se va a coger la hamburguesa, ¿no? Así estaba el niño de ahí, de aquí. Cuando hacía eso estaba... Sí. ¿Cuántos óvulos vas a fecundar? Pues mira, de es como la haciendo la base y después sigue la línea. ¿La has visto? Desde aquí, si te fijas, ves el explosivo haciendo la línea. Sí. A ver si está yo no parece nada. A ver, ese año pasado como que...
Esto es Aste.